Čudno vakti avdive. Ka dikhe sekoj sekaske mahana arakhela. A okova dokoleske mahana so arakhela, ov da isto sar leste živinela. Avdive ka dikha ko društvena mreže asajbe baro čhivaja. A taro dive ko dive ko realnost, samo amaro srce andral phajrola. Baro nezadovolstvo dikhaja. Lajkija daja, srcija mukhaja, ali ko stvarnost, verunen, odova samo poželinaja. Ov manuš, na samo slika, delin ili živin, ama bizo nisavi vika. Soske o hrabrost nane pala ko ekraina, nego te živine životo bizo nisavi mahana. Nane manuš okova so džanela but šužo status te pišinel, nego okova so ko tajnost kerela šukar delja, ama bizo nikoj te džanel. Ko mreže, ko socijalna mreže baro sijaj, ko životo temnica. I duša čuči, pherdija sva hem tuga. Ma rode vrednost ki virtualno dupka. Ov insani bizo nisavi muka. Ov iskreno odote kote so nikoj na dikhela tut. Sar sarine te dikhen tut, a tu odova na džanea. Pošukar tuke tišina ko stvarnost, nego nekoj te del tut aplauz ko mreže, hem galama te kerel ko javnost. Interesno vakti avdive alo. Sa i tano više vaker uništimo. Dži erati nekaske razne lafija sine phenea, avdive ko Facebook slika lea mukhea, sar lea kafa pijea. I sadaka više samo slikinaja. Bizo Facebook nane interesno, ni na pomožinaja. Tikne maksumija više počit nane len sprema ko phure, a palem e phuren lači nane len taro terne. Rumingja sa o socijalna mreže sa e manušen. E domakine da više cirkuzi kergja le. Avdive te živine normalno, glupavo tano. A o nenormalno životo ulo moderno. Sikavgjem e čhaven mobilnoncar te bešen, samo te šaj amen rahati ko Facebook te mukhen. Tajsa rumingjovena ko Facebook, se što čhivena, posle kasno te reagirina, korkoro odova amen kergjem. Angle pamtinela pe, jekh čhavo poveke komšijenge sa so trebela ka kinel. A sa la sine odova, čest sine leske. Avdive ni jekh čhavo na mangela odova te šunel. Na postojnela avdive terno e pophure komšijaske te džal te kinel. Našavsalili i ladž. Nane bereketi nisavo ko kher. Odova i hako. Soske bistergja pe koga ki sofra bešlem zaedno amare familijencar te ha. De o dad ko Facebook zauzimo, de i daj ko TikTok bešela klipija dikhela, de o čhave igre khelena, bitno zaedničko sofra bistersalili. E pa bereketi nane. Kozom brakija rumisalile, hem kozom čhave tane odvime, kozom problemija isi avdive ko socijalna mreže. Kozom manuša pe čhavenge vreme nane len. A ka dikhe le ko TikTok, ska sa škrtingja pesko muj. Ka dikhe le ko Facebook, lajfija po 3 satija kerela, tamam o čhavo nešto lestar ka rodel, pe čhave brkinela. Kozom džuvlja rumisalile, soske but socijalizirisalile. Kozom manuša avdive sebepi o socijalna mreže ki buti našti te ušten sabale te džan. Sar roboti ulem. Bizo nisavi emocija. Nikoj nikasaja na avaja, nitu pak na džaja. Bitno ko Facebook sekova dive lajkija čhivaja. Familija, nikoj nikasaja na avela nitu na džala. A ko familije sikavena pe samo koga ko Facebook dikhena pes ili koga ko dženaze arakhena pes. Kozom vreme agjaar ka kera? Koga više amen ki godi ka ava? Uzledingje amare čhave amencar te bešen. Uzledingje amare romnja amencar jekh kafa te pijen. Ko WC, za žal, bizo mobilno na džaja. A koga nekoj zvoninela amenge, Sa hovavaja, na dikhljum, a o telefoni non stop tuja kovas. Posledno amaro vakti odothe nakhavaja. A e Allaheske, so jaratingja amen, vreme nane amen. Kozom manuša ko socijalna mreže avdive ladžakergje pe. Kozom e socijalna mrežencar opsedingje pes. Odoleske ka dikhe avdive ženinena pes. Ma trin masek ko brako, ka dikhe mukhena pes. Arakhle pes odothe kote so na valjangja, ko socijalna mreže zapoznangje pe. Hem ko socijalna mreže da lengiri vrska završingja. Džanena li soske? Kaj arakhle pes, odothe odvingje pes. Kozom zakane ko socijalna mreže avdive dikhlem. Kozom navrede hem povrede avdive ko socijalna mreže šungjem. Pamtinela pe li sine nekogaš akava angle te ovel agjaar? Pamtinela li pe sine nekogaš o manuš te ovel le hrabrost ko javnost bizo ladž sa te phenel, sekas te akošel, sekaske te zakaninel pes? Nane amen vreme ko amare roditelja ko zijareti te dža. Nane amen vreme amare dija hem amare dade te gušina. Kozom murša ko socijalna mreža avdive džuvlen imitirinena? Samo interesno te ovel. Te oven dikhime, te oven lajkujme. Kozom džuvlja avdive zorle murša mangena te oven ko Facebook, ola zakaninena pe muršenge. Kaj amari čast? Kaj amari ladž? Kaj amari dar taro Allah? Kaj amaro ugled? So amare čhavenge tajsa ka phena? Dali domakinluko tano se što te izmisline? Dali domakinluko tano to čhavo te bajrovela tu te dikhel tu ko Facebook sar imitirinea džuvlja? So tajsa ka vakere te bojrake ko akavol tuke ko kher? Avdive i sasuj hem i bori isto ule. I sasuj ko Facebook, i bori ko TikTok bešela. Posle jekh problemi koga isi, i sasuj našti ništo e bojrake te phenel. Džanena li soske? Ako i sasuj phenela jekh lafi e bojrake, i bori ka iranel lake 100 pravoja. Mi čhaj be non stop ko Facebook bešea. E pa nano be, tu da non stop ko TikTok dikhe. Akava i tano interesno hako. Ma holjan, primer tu na sian te bojrake. Javer čim nae primer, tu da našti te ove nekaske primer. Tuke koj dela primer, pa tu nekaske te de primer? Rumisali li zaednica? Dži koga akava agjaar ka prodolžina? Dži koga kale amari godi ka mutina? Na siem svesna deka o šejtani piro kergja, amaro vreme skroz preokupiringja. Iranen tumen ko stvarnost, ko tumare familije. Se ka avela amenge kasno koga ka našava len. Puč, sarinen, so mangea tari tehnologija sa džanena. A osnovna bukja taro islami koga nešto ka pučere, odova na džanela. Na pendžarela ov odova. Celo dive ko mobilnija sarine tane. Tane tamam ezani dena, namazi vakti nane len. Nikas našti hovavaja osven korkori amen. O Allah dikhela hem džanela sa, odova te džanen. Den o hako e Allaheskoro hem tumare familijengoro, se ka den dževapi ko sudno dive, bizo nisavi sumnja. Arakh amen Allah taro akava šejtansko fitnaluko, se čačipaske, but pharo vakti alo, koga našti o manuš te razlikujnel e manuše taro roboti. Koga ka dikhe manušen sar funkcionirinena avdive, tu ka misline roboti tano. Sar uštela sabatan, dži rakjate jekh isto buti kerela. A džanena li so za žal? Samo ko socijalno mreže, ko čučo, po vakti nakhavela. Žalosno vakti. A bašo vakti sigurno angla ko Allah dževapi ka del pe. Ni jekheskoro pro ko sudno dive nane te pomrdinel, sa dži kote na dela dževapi kaj po vreme nakhagja, kaj po ternipe nakhagja, so leja bavingja pes, pa razmislinen. Sar angla ko Allah te bareke ve teala ka odgovorina? Savo dževapi angla ko Allah te bareke ve teala amen ka da? Primer li sian te čhaveske? Primer li sian te bojrake. Primer li sian adale unukonge kova so baljarea len? Razmislin akaleske. Ma posle koga ka keren nesavo bilačhipe te mange godi te de len. Odoleske o mladina avdive na šunela, soske o phure rumisalile, pa o terne samo sledinen olen. O Allah te ovel amenge ko pomoć. Allahumme amin.